Troszeczkę tańczyły w rękach. Jak na razie 64 metry, absolutny rekord torów. Nie będę mówił nic głupiego, żebyś wykręcił maksymalnie dobry wynik, a dziewczyny będą piszeć 3-4 poszedł. No i kolejny biegnie. Biegnie zamiast iść, moi drodzy, a gdzie ważysko wszystko w rękach? Szczególnie ta prawa walizka, zwróćcie uwagę, ona będzie tak podwoziła, będzie zasłaniała mu tor przemarszu, a tu jednak właśnie trzeba troszeczkę zwolnić i teraz można przyspieszać, zanim te ręce odpuszczą, zanim gdzieś tam w gacie w dłonie. 9, czekam aż Mariusz zaliczy. 10, tak jak powiedział, czekał aż zawodnik 8 zaliczone. Mamy już 10. 13. Czy szczęśliwie? Przełamał pecha, zrobił więcej niż 13. Czy wszystkie 14 jest zaliczone, Mariusz? Mariusz pokazuje, że wszystkie 14 powtórzeń. 12. 13. 16. Czy wszystkie są zaliczone, panie sędzio? Wszystkie zaliczone, Bartek, gratuluję. Jeszcze trzymaj. Przesuń się, ale trzymaj. Dziękujemy Bartkowi, wy to wiecie, ale on musiał wam przypomnieć. Mocna ilość. Tym razem się udało. Trzymasz Przemek, trzymasz. Dajesz, dajesz, dajesz. Nie ma bólu, nie ma bólu. Nic się nie dzieje. A jednak się zadziało. Czy zadziało się szybciej niż u Maćka Hirsza, czy podobny wynik? Nieco szybciej. Wynik Przemka to... Oni ci jeszcze nie pozwolą puścić. Trzymaj! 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 Jeszcze! Nie kalkuluj, nie ma kalkulacji.